Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Kita akan melakukan ruqyah bayi data akurat insyaallah. Ini yang mendaftar adalah Ibu Nikmatul M. Yang diruqyah adalah Ibu Sulistiawati, 34 tahun, guru TK dan mahasiswi pasca sarjana, Tulung Agung. Pusing, lemas, HB-nya drop, batuk, sakit tenggorokan. Baik, ini fotonya. Ini fotonya. Baik. Yang ini ya. Yang kerudungan. Oke. Baik, bismillah, kita akan lakukan ruqyah beserta kedua anaknya juga ya, Tat. Katanya positif. Oh, positif dan isolasi mandiri di rumah. Oke, bismillah. Kita akan lakukan ruqyah kepada Sulistiawati ya. Bismillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن ولي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين أينما تكون يأتي بكم الله جميعا الله على كل شيء قدير الله يعلمهم الله يعلمهم الله يعلمهم الله يعلمهم الله يعلمهم بسم الله وإذا بطشتم بطشتم جبار وإذا بطشتم بطشتم جبار وإذا بطشتم بطشتم جبار هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية هلك عني سلطانية. ما شاء الله. Syahadat kalian. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, minta bekal ke Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Ada berapa jinaga itu di Ibu Sulis itu? 3. Hah? 3. Ada 3 jinaga. Warna? Putih. Ya Allah. Jin biasanya? 7. Ada 7. Ayo dibersihkan semuanya dari kepala sampai kaki. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an yutahhirakum bih wa yudhiba ankum rizza syaitan wa yarbita 'ala qulubikum wa yusabbita bihil aqdam. Anaknya juga. Apakah anaknya? 2 anaknya? Kedua anaknya juga ya, Tat. Yang juga positif anaknya. Di anak-anaknya juga ada? Ada. Anaknya ayo dibersihkan semua. Di anaknya, anak 1? 2 jinaga. Di anak 1 ada 2 jinaga. Iya. Terus di anak 2? 2. Anak 2 juga sama. Juga 2. Ayo dibersihkan semuanya dari kepala sampai kaki. Wa yunazzilu 'alaikum minas sama'i ma'an yutahhirakum bih wa yudhiba ankum rizza syaitan wa liyarbita 'ala qulubikum wa yusabbita bihil aqdam. Di sekitar rumahnya, depan, belakang, samping, kanan, kiri, keluarga yang ada di rumah itu juga semuanya. Kalau ada jin-jin yang seliuran, ajak semua ke sini. Aina ma takunu ya'ti bikumullahu jami'an Allah ala kulli syai'in qadir. Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum Allah ya'lamuhum. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa latiful khabir. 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 Sudah? Sudah. Baik. Di sekitar rumahnya tadi ada jin naga juga? Ada. Total berapa semuanya jinnya? 15. Total jin semua? 500 lebih. Total jin semuanya, jinnya 500-an? Ya. Lebih. Jadi di sekitar rumah tadi ada 15? Iya. Ya sudah, ayo kalian semua syahadat, ajari syahadat yang lain. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya, minta bekal kepada Allah. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Dah? Sudah. Ya sudah, silakan kalian semua ke masjid ya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, kita cek lagi apakah masih ada sisa-sisa jin atau sihir yang tersembunyi atau sihir yang ditarik oleh dukunnya.
Masih ada apa enggak? Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum, Allah ya'lamuhum. Ala ya'lamu man khalaqahu latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqahu latiful khabir. Ala ya'lamu man khalaqahu latiful khabir. Baik. Alhamdulillah kita telah melakukan ruqyah kepada Ibu Sulis dan kedua anaknya. Mudah-mudahan lekas sembuh, sehat walafiat, lekas sembuh sehingga lekas kembali bekerja, dan juga Ibu Nikmatul M senantiasa sehat walafiat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Saya terkhusus kepada Ibu Sulistiawati dan kedua anaknya, mudah-mudahan lekas sembuh, sehat walafiat dan diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.